amahoro kuri mwese mbwe kwitaba isango ry'amakuru yo mu rurimi rw'ikirundi mwama mwumviriza kuri radio FM ijwi y'ugwaruka kuva ku munsi wa mbere gushika ku munsi wa gatanu. Iradio mushobora kuyumva ikibiraha amasaha 28 kuri 28 muciye kuri wetatu akaburungu radio FM akaburungu kome. Turi kwigenekerezo rya 17 ndamukiza mwaka 2024 ngize ingingo nkuru z'amakuru tubateguriye uyu munsi. Umushingwamanza Jean Bigirimana abona ko itegeko riha uburenganzira umugwi severe wo kugira ijambo rya nyuma ku manza zaciwe n'uwo mugwi ari ingingo ikandamiza abarundi igasubiza n'ubutungane inyuma. Muraza kuvyumva. Gerard Ndabirabe atwara inama nshingamateka abona ko abanywanyi b'imigambwe bakwiye gutozwa amahera kugira ngo bashire imbere abazobaserukira. Ibi imigambwe imwe mu Burundi siko babibona, navyo tubateguriye. Nayo leta ya Tanzania igiye kwaka uburenganzira burundu amashirahamwe akorera mu makambi y'impunzi asigaye muri ico gihugu. Bifatwa nk'ingingo y'agahotoro mu kwirukana impunzi, navyo twabateguriye. Amakuru tubateguriye akaba ataraya gusa, tubafitiye n'ayandi avugwa mu bindi bisatagumana na jewe Jo Philibert Karangwa ngire ndabashikirize nk'aho ndiko ndafashwa na Yves Irakoze mu buhinga bw'ivyuma. Kaze mwese mwidonido. Kubera ko mu ijambo ry'Imana hari ahantu handitse ngo nta kuganza kutava ku Mana. Burya butegetsi bwa CNDD-FDD Imana irabuzi uko yabitemera ko baba bari ku butegetsi bari kuba bahagaze. Reka ntitware no atanga mu confondre par chose ntimucanga ibintu gitwanka kwizera ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nirivugwe na Satani cyangwa rivugwe n'umuntu zizoguma ari ijambo ry'Imana. Naho rero tugira tuti ivyo bafashe byo gusenga barazi ko bariko barahenda Imana, barazi ko bariko barayibesha. Imana ntibeshwa. Woroshye gufata abantu ukagahita abashikirangazi bose ukabatwara ukamara indwi yose cyangwa iminsi 3 cyangwa umunsi umwe. Nta bintu bafite bakora vyotuma batunganya igihugu kikava mu kene. Ndongera bivuze ko ingoma ya CNDD-FDD igiye gukongomboka mu Burundi, ntizongera kubaho. CNDD-FDD umugabo utazokongera kwitwa umuganga mu Burundi, ku buryo bazohora bavuga ngo harabaye CNDD-FDD yakozeho na bwo. Radio Amakuru tuyahere mu mpunzi. Leta ya Tanzania ishaka kwaka uruhusha amashirahamwe akorera mu makambi ya Nduta na Nyarugusu kugira ngo bahatire impunzi z'abarundi gutaha ku nguvu. Leta ya Tanzania yaramenyesheje ko ifise umugambi wo kwaka imusha ayo mashirahamwe akorera mu makambi ari muri ico gihugu ca Tanzania. Tobias Andengenya rongoye intara ya Kigoma hasanzwe hari amakambi y'impunzi abiri ya Nyarugusu na Nduta kuri wa mbere inyuma y'isekeza ry'indwi zibiri ryo guhimiriza abarundi guhunguka ku gushaka kwabo. Leta ya Tanzania ikabivuga ko ari bya nyuma mbere yuko haba kubacura ku nguvu. Bitegerezwa kuba vyararangiye imbere yuko uyu mwaka uhera. Amakambi y'impunzi z'abarundi agaca yugagwa burundu. Nashira hamwe na rimwe rirekuriwe kuzoha imfashanyo nimwe impunzi y'umurundi kuva mu kwezi kwa Munyonyo uyu mwaka, nkuko byashikirijwe n'umutegetsi wo muri Tanzania. Yamenyesheje ko ingingo yafashwe na leta y'ico gihugu. Ico gihe ntashira hamwe na rimwe rizoba rirekuriwe guhonyoza ikirenge mu kambi y'impunzi rizanye imfashanyo. Leta ya Tanzania niyo izomenya uko ibeshaho impunzi zayo. HCR ibona ko leta ya Tanzania yarikwiye kubanza kuraba amasezerano agenga impunzi ico gihugu cateye ko umukono, kuko ni nayo cisunze kugira cakire izo mpunzi mu biringo bitandukanye. Mugabo userukira HCR niyose kubwira Tanzania akaze yishinze kuvuga gusa ko bikenewe kubahiriza amategeko n'amasezerano agenga impunzi. Ashimira igihugu ca Tanzania cama cakiriye abantu badatekaniwe mu bihugu vyabo. Twisunze ibitigiri bishasha iryo shirahamwe rikukira ONU rijeje impunzi Tanzania irimwe impunzi z'abarundi 131 ku butaka bwayo. Benshi muri abo bagiyeyo mu mwaka wa 2015 bahunze intureka zabaye mu gihugu kubera kiringo kitahurijwe ko n'abanyepolitike ca Petero Nkurunziza.
mu ntara ya Ngozi naho hari abagabo batatu bari mu minwe y'inyamiramabi bagirizwa urudandaza rw'abantu Nakumwami Ezekiel w'imyaka 24, Ndayisaba Gabriel w'imyaka 40 na Tondere Ndagijimana bavuka ku mutumba Ruyaga na komine Gihogazi intara ya Karusi nibo bari mu minwe y'izo nyamiramabi muri komine Ruhororo. Bafatanywa abana babiri bajanywe mu bikorwa biruhisha bijanye n'uburimyi mu gihugu ca Tanzania. Amakuru ava mu Gihogazi avuga ko abo bana b'abahungu bafise imyaka 13 na 14 baciye basubizwa mu miryango yabo mu gihe abo bagabo bariko bakogwa ko amatohoza kugira ubutungane bukore nk'uko vyemezwa na musitanteri wa komine Ruhororo. Leta irakwiye gutangaza ko mu Burundi hari ikibazo kidasanzwe cane cane kubijanye n'imyuzurira ishobora guhitana ubuzima bw'abatari bake. Ibi bishikirizwa na Gabriel Rufyiri arongoye ishiramwe Oricome gishinze kugwanya kurya igiture n'isesagwa ry'ubutunzi bw'igihugu, akabona ko inyuma yo kwemera akakaga leta ikwiye kwihutira guca irondera abahinga kuko aribo bafise umuti kurikira. Leta igomba gutangaza yuko hariho riski, yuko turi ari kiza, ibi bintu ni kiza. Leta nitangaze ko ari kiza kugira ngo barondera bayifasha bayifashe. Ego n'ibyo hari dishoboye muga n'ibyo dashoboye. Hanyuma kandi cyane cyane yumviriza abahinga. Hari abahinga bafize babitse yibumvirize kugira ngo ibi bintu bihagarare. Twebwe ntidukeneye gusubira kumva leta ngo yagize inama shikiranganje ikibazo tagishizemwe. Nibashire ikibazo bagishire mu bibazo by'inkoramutima. Nababwiye igihe amashuri yatewe, ibitaro bigategwa, amashengera agategwa, abantu bakaba bamaze gupfa kubera ibikoko byaravuye muri Tanganyika birava no muri Rusizi, ubu biri mu mihana y'abantu biriko birarya abantu. None mwe mwumva abantu bamaze gupfa, mwumva hasigaye iki? Hanyuma twavuze n'iby'ingaruka, dusabye ko leta yokora ibishoboka byose igatangaza ko ari kiza, hanyuma igafata ingingo zose zijana nuko ikiza kiba cyateye mu gihugu. Twebwe ntidukeneye gusubira kumva leta ngo yagize inama shikiranganje ikibazo tagishizemwe. Nibashire ikibazo bagishire mu bibazo by'inkoramutima. Nababwiye igihe amashuri yatewe, ibitaro bigategwa, amashengera agategwa, abantu bakaba bamaze gupfa kubera ibikoko byaravuye muri Tanganyika birava no muri Rusizi, ubu biri mu mihana y'abantu biriko birarya abantu. None mwe mwumva abantu bamaze gupfa, mwumva hasigaye iki? Hanyuma twavuze n'iby'ingaruka, dusabye ko leta yokora ibishoboka byose igatangaza ko ari kiza, hanyuma igafata ingingo zose zijana nuko ikiza kiba cyateye mu gihugu. Ibi Gabriel Rufyiri akaba yabishikirije abamenyesha amakuru inyuma yo gukora urugendo rudasanzwe ngo abantu bose birabire uko abanyagihugu bamerewe. Aha atubwira uko byari byifashe. Nibyo nkuko mubivuze mwese mwabibonye, twaciye mu Gatumba turaca ku kivuko cha Bujumbura. Mwabonye kandi ko twaciye ngaha hari amahoteli hatari hake, amazu y'uburaro, ibintu byose, aba amashure, aba ibitaro, aba amashengero. Naha turi hano hafi murabona yuko hari ishuri ryugaye, amazu murabona ingene yatewe. Aha ntitwavuze kuri uruhande rwa Kinindo West nkuko bahita, hamwe na mu ruhande rwa Kanyosha, eka uruhande rwose aho Tanganyika ica, mbere duhereye mu Rumonge ukaza mu Gitaza, ahantu hose hari amazi hari inzuzi usanga abantu baratewe. Ikintu rero twagomba kuvuga ni nk'ugusemerera, n'ugusemerera mugabo ntituhave tumera nk'abandi bavuga ngo basemerera mu bugaragwa. Turafise inzego, turafise abatwara, twebwe twagomba by'ukuri dutera kamo nk'akabandi bamaze iminsi batera abahinga n'abandi. Leta ikora ibishoboka byose mu maguru mashasha, ifata ingingo ku kijanye ubwa mbere no gukingira ubuzima bw'abantu. Mwese mwabibonye mu Gatumba abantu baracaba mwajya amazi, abantu baracaba ahantu heshi ku buryo bashobora gutegwa n'indwara. Ibyo rero nibyo tubona
tubona yuko leta ikwiye kuva mu byo kuvuga ngo iri kwiringinga nifata ingingo kuko niyibona kure gusumvya abantu. Murabona nibyo hano amashuri barimutse, mugabo mwabonye yuko mu Gatumba hari abantu amashuri abana baja kwiga, mwabonye ngene hameze hajya hantu. Ibi bintu rero twe tuvuga tuti leta nikora igishoboka mu maguru mashasha, igira inama nshikiranganje yihariye kino kibazo, mugabo imbere ko bagira inama babanze bagende kuri terrain nkuko twabigize, bagende barabe ibintu ngene biriko biragenda. Gabriel Rufyiri arongoye ishiramwe gishinze kugwanya igiture n'isesagwa ry'ubutunzi bwa leta Olicome. Ni itegeko rihonyanga ibwirizwa shingiro, itegeko rije gusongera isibe no gukandamiza abarundi kandi rije guhonyanga amasezerano yi Arusha. Ibi bishikirizwa na Maître Janvier Bigirimana yanonosoye ivy'amategeko, akaba bivuze inyuma y'itegeko riha uburenganzira umugwi sévère bwo guca imanza kandi ibivuyemwo bikaba ivyo. Kurikira Janvier Bigirimana. Ibwirizwa ryaraye ritowe rivuga yuko umugwi sévère ushobora guca imanza zikaba Burundi ata muntu yunguruje. Novuga yuko ari bwirizwa rije gusongera isibe, ni bwirizwa rihonyanga ibwirizwa shingiro rya Republika y'u Burundi dufise no munsi, ni bwirizwa rije guhonyanga amasezerano y'Arusha, ni bwirizwa rije gukandamiza abarundi, ni bwirizwa novuga ryerekana yuko abategetsi b'u Burundi batagomba na gatoya kubahiriza ibwirizwa shingiro, batagomba kubahiriza ineza y'igihugu, kuko iryo bwirizwa rihubwo ububasha sévère, nta kintu na kimwe rishobora gufasha abarundi, kandi kibabaje n'ingene abategetsi b'u Burundi bashobora kubabuka gutora ibwirizwa shingiro, nako ibwirizwa riza rihonyanga ibwirizwa shingiro. Ivyo rero bikaba arakamara mu gihugu, kuko ntidukekeranya yuko mu bategetsi b'u Burundi bafise abanyamategeko, bafise abantu bashobora gusoma ibwirizwa shingiro, bakamenya yuko amabwirizwa yose ari munsi y'ibwirizwa shingiro kizira yuko ashobora kurihonyanga, nk'uko ingingo ya 48 y'ibwirizwa shingiro itomora neza yuko ubutegetsi bwose bwa ubutegetsi bwa politike, baba bashinga amategeko canke abaca imanza, batezwa kubahiriza ibwirizwa shingiro, kandi yuko ibwirizwa ryose rije rikinyuma rije rihonyanga ibwirizwa shingiro ritegerezwa gufatwa nk'uko ritabaho, ritegerezwa gufutwa. Ibwirizwa shingiro ntirihonyanzwe gusa mu ngingo ya 48 yaryo nk'uko duheje kubivuga, ariko kandi mu ngingo ya 36 baravuga neza yuko umuntu wese afise uburenganzira bwo gutunga agatunganirwa. Iyo umuntu ashobora kwaka ivyiwe n'igihe biba biri mu nyungu ya bose, kandi uwo muntu ashobora kwakwa ivyiwe mu gihe atatanguye kubaho indishi itangwa imbere, kandi indishi ihuye n'ivyo leta iba yatse uwo muntu. Bisigura yuko uretse ibyo bita cause d'utilité publique, mu gihe ari mu nyungu y'abantu bose, ikindi gishobora gutuma umuntu atakaza ibintu yaratunze n'igihe habayeho ingingo ya sentare, nayo nyene ikaba ingingo yabaye ntabanduka, umuntu yashoboye kunguruza, umuntu yashoboye gushikaho amategeko amwemerera gushika hose. Kira noneho mu ngingo ya 60 y'ibwirizwa shingiro barongera ko bakavuga bati ubucamanza, urwego bw'ubucamanza nigo bwubahiriza uburenganzira bw'abantu. Bisigura yuko iyo hari umuntu yibaza yuko yanyazwe vyiwe, umuntu yarenganijwe, haba no munsi canke hari muri kahise, yateza kwitura inzego z'ubutungane. Kubw'uyu munyamategeko akabona ko kuba bari barahisemwo sentare ikorana n'umugwi CNTB ubwaco cari ikintu ciza. N'ubunyene kurikira Janvier Bigirimana. Kuba bari barashizeho sentare ikorana na CNTB cari ikintu ciza, kuko rwari urwego rw'ubutungane, ni kuvuga umuntu yaraja
muri sentare ya mbere akaja muri sentare y'iyungururizo agashobora gutarataza agashobora kumvirizwa akarenga rimwe. No munsi rero n'akamaramaza aho bazana urwego biboneka yuko rukora ibintu vya politike bakavuga yuko kandi ingingo iyo severe izoba ishitse ko umuntu ngo atazoshobora kuyunguruza. Biboneka yuko umugambwe CNDD-FDD ubikishije ku gikoresho cabo citwa severe uno munsi bagiye kunyaga amatongo, bagiye kwaka amatitre de propriété abantu. Hari n'ingingo y'akamaramaza aho bavuga yuko ngo severe ishobora kuzosaba inama nshinga amateka ngo igafuta impapuro ndangatongo, ivyo bita titre de propriété. Ivyo vyose bikaba ari akamaramaza, bikaba ari ubusuma, bikaba ari kunyaga abantu, bikaba ari guhonyanga ibwirizwa shingiro cyane mu ngingo twamaze kuvuga, ingingo ya 36, ingingo ya 48, ingingo ya 30 zibwirizwa shingiro. Tutibagiye kandi ingingo ihambaye cyane yo mu ibwirizwa shingiro ni ingingo y'amajana 210 ivuga neza yuko mu gihugu cyose sentare nizo zica imanza ku izina ry'abarundi bose. Iyo ngingo iratomoye ku buryo atarundi rwego rwabo rwa politike rwabo urwego rwo kurondera ukuri no kunywanisha abarundi, kuko si sentare, nta rundi rwego na rumwe mu gihugu atari sentare rufise uburenganzira bwo guca imanza. Ikintu cyonyine abategetsi bari bashoboye nk'uko bari bigeze kubigira ni uko bashobora gushinga sentare idasanzwe iza yiyongera kuzihari mugabo urundi rwego rwose, rwaba urwego rwa politike, rwaba urwego rushinga amategeko, rwaba urwego rwashizweho muri ivyo kurondera kuri n'ubutungane mu gihe atari sentare, ubwo rwego ntirufise uburenganzira bwo guca imanza. Ruciye imanza haho nyanzwe ibwirizwa shingiro cyane mu ngingo y'amajana 210 ivuga yuko atagwego rundi na rumwe rushobora guca imanza mu gihugu atari amasentare. Rero mu majambo make bigaragara yuko ivyaraye bikozwe biriko birakogwa ari akamaramaza, guha ububasha urwego ngo ruzoca imanza kandi izo manza ngo ntizizokunguruzwa. Uwo akaba yari Janvier Bigirimana, akaba arongoye ishirahamwe Tourno la Page Burundi. Imyidogo ni myinshi mu barimyi b'ibigori mu mihingo itandukanye bashorera ikigo Anagesa cahawe uburenganzira na leta ko arico conyene cemerewe kwegeranya ibigori. Bamwe mu banyagihugu bakacagiriza kubiba umwimbu w'ibigori vyabo. Inkuru ya Odas Kabura. Iyo myidogo yumvikana nka hose mu ntara zose zigize Uburundi, aho abanyagihugu bidogera umuguzi w'ibigori umwe rukumbi yemewe na leta ariwe Anagesa. Bidoga bavuga ko abakozi biwe bakora amanyanga bafatanije na bamwe mu ndongozi z'igihugu bakabiba ikibonanya umwimbu wabo bashorera Anagesa. Amwe muri ayo manyanga yibonekeza akorwa n'abakozi ba Anagesa ni ugutanga ikiguzi kiri hasi y'icashinzwe na leta, gutinda kwishura amafaranga ku banyagihugu babazanye ibigori muri Anagesa, kugeza naho umushikiranganje wa mbere Gervazindira ko buca bataziranda kugarika aheba agatanga itegeko ku kigo Anagesa ko mu misi 4 abanyagihugu bose bashoye umwimbu w'ibigori baba bamaze kwishurwa utwabo. Ariko imvugo ntibe ingiro, naho byageragejwe gushirwa mu ngiro ahatari hake byakozwe mu buryo bwo guhuma amaso uwatanze itegeko. Abanyagihugu bamwe bakavuga ko bahawe igice c'amafaranga bategerezwa guhabwa, bagira barabaza bakabwirwa ko ayandi bazoyahabwa mu nyuma. Abandi bakidoga bavuga ko inyuma y'itegeko ryanda kugarika Anagesa yabahembeye ku giciro batumvikanye. Abenshi bakavuga ko basanze Anagesa yabaguriye ku giciro kiri munsi y'amafaranga 1,700 ku kiro kimwe nk'uko byategetswe na leta. Abo bene gusahurwa utwabo bakavuga ko abadandaza bakora ubwo busuma bashigikiwe na bamwe mu bategetsi. Akarorero ka hafi ni mu makomine amwamwe yo mu ntara ya Kirundo. Aha twovuga nka komine Vumbi, aho abanyagihugu bidogera umudandaza Perepeti Kigongwe akorera Anagesa ko abiba icamaso mu kubakata ibiro 3 kuri buri muntu wese amuzaniye ibigori. Mu kubasigurira iyambu ry'ivyo biro 3 abakata, Perepeti Kigongwe ababwira ko ikiro kimwe ari ca President Evariste Ndayishimiye, ikindi ari
rica buramatari b'intara ya Kirundo Victor Segasago, nayo icanyuma kigenewe guhabwa musitanteri wa komine ariwe Kankindi Jennifer. Abo banyagihugu bakiyamiriza ubwo busuma bariko barakorerwa na Anagesa, bagatangazwa n'ukuntu abo bategetsi bose bagirizwa gukorana ubwo busuma n'abadandaza ba Anagesa, atanumwe arubahuka kubihakana canke ngo avyemeze ko insiguro itangwa n'uwo mudandaza Perepeti Kigongwe ko ari y'ukuri canke atariyo. Si muri komine Vumbi gusa bidogera Anagesa, no muri komine Bugabira mu ntara ya Kirundo bavuga ko indwi zibiri zirenze bashoreye utwabo Anagesa ariko batarahabwa n'igiceri kuri uwo mwimbu wabo, none ubukene bubarembeje. Ivyo biruko mu gihe muri Anagesa bo bavuga ko atakibazo c'amafaranga bafise kandi ko amafaranga yo kubandanya begeranya umwimbu w'ibigori bihagije. Bagira ko batangaza ko mu ntara ya Kirundo bamaze kugura ibiro imiliyoni 3,749 hamwe n'ibiro 62 vy'ibigori bihwanye n'amafaranga imiliyaridi 6 zirenga ko miliyoni 373 n'ibihumbi 405 hamwe n'amafaranga 400. Muri ayo ayamaze kwishurwa abanyagihugu bashoye umwimbu wabo muri Anagesa angana na miliyoni 475 n'ibihumbi 962 hamwe n'amafaranga 600 ahwanye n'ibiro ibihumbi 279 n'amajana bakavuga ko abatarishurwa utwabo mu misi mike nabo bazoyahabwa. Odas Kaburu ndagushimire. None abagushikigiye kugira ube umukuru w'igihugu koko ntiboshobora gukotiriza amafaranga imiliyoni 100 kugira ngo uzoserukire aburongoye. Uwo ni Daniel Geraze Ndabirabe, umukuru w'inama nshinga amateka ku munsi wa kabiri w'indwi iheze, igihe abashinga amateka bariko bariga itegeko rishasha rigenga amatora kubijanye n'ingwati abitoza mu bibanza bitandukanye bazotanga. Iryo tegeko rihejeje kwiga rikaba ryemejwe n'abashinga amateka ku bice 98%. Uwarongoye inama nshinga amateka yarahumurije ko ayo mafaranga y'ingwati atoba intambamye kubipfuza guhiganwa kuko abantu basanzwe bayafise no mu mazu yabo. Yamara abarongoye imigambwe itandukanye bo ntibabibona co kimwe. Akarorero Jacques Bigirimana arongoye umugambwe wa FNL mu kiganiro yahaye bagenzi bacu bo muri radio Isanganiro amenyesha ko vyabaye batagishijwe inama. Avuga ko iyo ngingo batayakiriye neza na gato kuko ni mu gihe bari bizeye ko ingingo nk'izo zibanza guca mu nama n'ingingo bagahamagara imigambwe yose maze bagaheza bakavyumvikana ko kubwiwe ngo amatora yo mu mwaka wa 2025 azobagoye cane gose kuko uko biriko birategurwa imigambi ihari niyo kugabanya imigambwe ishobora kuyajamwo. No mu mugambwe Sawanya Frodebu babona ko ayo mafaranga y'ingwati yogabanywa handi naho agakugwa ko mu yindi migwi y'abitoza. Tubitse ko iryo tegeko rishasha ritegekanya ko abifuza kwitoza mu kibanza c'ubahanuzi b'amakomine buriha ingwati y'ibihumbi 200 kwitoza nk'umushinga amateka canke umukenguza amateka ari ingwati miliyoni 2, nayo mu kibanza c'umukuru w'igihugu usabwa imiliyoni 100 nk'ingwati amafaranga y'amarundi. Hari inkuru yuko umugwizatunga w'umunyarwanda Tribert Rujugiro yitavye Imana ku myaka 82 yazindutse itangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye mu gitondo cyo kuri wa 17 Ndamukiza. Rujugiro ni rimwe mu mazina aremereye yamenyekanye mu bucuruzi n'amahinguriro mu Burundi, mu Rwanda, muri Republika y'Intwaro Rusangi ya Kongo, Kenya, Nigeria n'ahandi. Radio Peace FM ikaba yashimye kugaruka ku buzima bw'uyu mugwizatunga. Viator Tori aragira Mungu arabandanya ningo. Rujugiro yavukiye mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda mu mwaka w'igihumbi 1941. Ico gihugu yahavuye agihunga mu mwaka w'igihumbi 1960 inyuma y'ubwicanyi bwariko burakorerwa abo mu bwoko bw'abatutsi. Rujugiro yahunze u Rwanda ku myaka 19 afise amashuri 8 gusa.
amaze gushika mu Burundi akazi ka mbere Rujugiro yakoze no kuba umukarani muri posita, mu nyuma akora mwishirahamwe Soko Petrole ryashingura ibitoro vyakoreshwa mu Burundi, mu Rwanda no mu ruseruko bwa Republika Iharanira Rusangi ya Kongo, ari naho yavuye atangura kwikorera utwiwe, aho yaguze umuduga wo gutwara ibintu n'ibindi awushinga umushoferi, mu nyuma yavuye ashinga inzu icumba imikate abadandariza mu rudandazwa rw'inzahabu, ahava ashiraho uruganda rudandaza itabi Burundi Tobacco Company, yavuye icika Pan Africa Tobacco Company. Mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1987 yagiranye ibibazo na Perezida Buyoya, ariho yaragishika ku butegetsi, yaratawe muri yomi amara imyaka 3 afungiwe mu Rutana. Mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1990 yarashoboye gutoroka acaja kuba muri Afrika y'Epfo, mu nyuma yarafashije mu guterera urugamba rwa FPR Inkotanyi mu Rwanda, maze imaze gushika ku butegetsi yugurura ibikorwa bitandukanye by'urudandazwa n'amahinguriro muri ico gihugu. Mu myaka ya za 2008 yatanguye kutumvikana n'ubutegetsi bw'u Rwanda, bumwagiriza gushigikira imigwi igamije gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame, ahungira muri Afrika y'Epfo. Rujugiro yitavye Imana afise imitahe itari mike mu Burundi, haba mu nyubakwa, mu mabanki nka Finibank, mu mahinguriro nka Buseko n'ibindi. Viateur Tori haragira Mungu urakenuye. Kucivugo gwaruka dukorere hamwe kugira dushike ku mboneza kazoza y'u Burundi, igihugu cifashe mu mwaka wa 2040, igihugu giteye imbere mu mwaka wa 2060. Huguruwe cese inama y'ugwaruka ruva mu mihingo itandukanye y'u Burundi kuri wa 17 ndamukiza mu mwaka wa 2024 Igitega. Ivyo bikorwa vyabereye ku kibuga c'umupira Stade Ingoma, bikaba vyatunganijwe n'ubushikiranganje mu byo bujejo harimwo ugwaruka, imico kama n'inkino. Ibikorwa byo kugurura iyo nama bizomara iminsi 2, bikaba vyari birongowe na Liliane Gahungu, umwunganizi w'umushikiranganje mu byajejo harimwo ugwaruka, imico kama n'inkino. Bitegekanijwe kandi kugo gwaruka ruri Igitega ruzohura n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye, bayage ndetse anarutekerere impanuro z'uko bukwigenza hamwe n'intererano yabo mwirangurwa ry'imbona kazoza y'u Burundi mu mwaka wa 2040 wishira umwaka wa 2060. Amakuru twabategura no ngahagarukiye, mwakoze mwese mwayokurikiranye. Shimira uruganda rwacu rwatorokanije rukana yabashikiriza, ntibagiye ivirakoze ari mu buhinga bw'ivyuma, naho Joe Philibert Karangwana ariko ndabashikiriza. Mu nkunde duhana isango ku munsi w'ejo n'agahinduka.